Penerbangan operasional taktis dan angkatan darat, kendaraan udara tak berawak, dan pasukan rudal dan artileri dari kelompok pasukan Rusia memusnahkan satu depot kendaraan udara tak berawak, satu bengkel pembuatan dan perbaikan kendaraan udara tak berawak, serta menghancurkan prajurit dan perangkat keras angkatan bersenjata Ukraina di 132 wilayah dalam 24 jam terakhir. Unit pertahanan udara menembak jatuh 163 kendaraan udara tak berawak Ukraina dan 20 proyektil HIMARS MLRS buatan Amerika Serikat dan Vampire MLRS buatan Ceko, demikian dilansir Kementerian Pertahanan Rusia, 22 Maret 2024. Total 577 pesawat dan 270 helikopter, 16.443 kendaraan udara tak berawak, 487 sistem rudal pertahanan udara, 15.562 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.251 kendaraan tempur yang dilengkapi MLRS, 8.480 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 20.027 unit khusus peralatan militer dihancurkan Rusia selama operasi militer khusus berlangsung. Konflik Rusia-Ukraina memasuki tahun ketiga, belum ada tanda-tanda perdamaian. Angkatan bersenjata Ukraina 22 Maret, mencatat 74 kontak senjata terjadi dalam 24 jam terakhir. Rusia meluncurkan 36 rudal dan 55 serangan udara, 150 serangan dari sistem salvo roket. Rusia melancarkan serangan rudal besar-besaran ke Ukraina. Pertahanan udara Ukraina menembak jatuh 23 drone Shahed Rusia dalam semalam. Di arah Bakhmut, pertahanan Ukraina menghalau 15 serangan Rusia di wilayah pemukiman Bohdanivka, Ivanivske, Klishchiivka, Andriivka di wilayah Donetsk. Di arah Avdiivka, angkatan bersenjata Ukraina menghalau 5 serangan Rusia di wilayah pemukiman Berdichi, Semenivka, Tonenke, Pervomaiske di wilayah Donetsk. Di arah Novopavlivki, pasukan pertahanan Ukraina menahan Rusia di wilayah Krasnohorivka, Novomihailivka, Vodiane, dan Urosaine, di mana musuh, dengan dukungan penerbangan, mencoba sebanyak 25 kali untuk menerobos pertahanan Ukraina. Angkatan udara Ukraina menyerang 7 daerah terkonsentrasinya personel, senjata, dan perlengkapan militer Rusia. Unit pasukan misil menimbulkan kerusakan pada titik kendali, 3 area konsentrasi personel, dan 1 alat pertahanan udara musuh. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 22 Maret, melansir Rusia kehilangan total 434.710 tentara di Ukraina sejak awal invasi besar-besaran 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 870 korban yang diderita pasukan Rusia dalam sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, Rusia juga kehilangan 6.840 tank, 13.111 kendaraan tempur lapis baja, 14.287 kendaraan dan tangki bahan bakar, 10.775 sistem artileri, 1.018 sistem peluncuran roket ganda, 723 sistem pertahanan udara, 347 pesawat terbang, 325 helikopter, 8.388 drone, 26 kapal dan perahu, dan 1 kapal selam. Konflik Rusia-Ukraina memasuki tahun ketiga, belum ada tanda-tanda perdamaian. Pasukan Dirgantara Rusia melancarkan serangan dengan persenjataan presisi jarak jauh termasuk rudal hipersonik Kinzhal di pusat pengambilan keputusan Angkatan Bersenjata Ukraina, pangkalan logistik, area penempatan sementara pasukan operasi khusus dan tentara bayaran asing di Kiev. Tujuan serangan tercapai. Semua target yang ditetapkan dilenyapkan, demikian pernyataan resmi Kementerian Pertahanan Rusia 22 Maret 2024. Di media sosial beredar sejumlah rekaman setelah serangan rudal Rusia menghantam Kiev. Pusat pengambilan keputusan dimaksud militer Rusia sepertinya markas intelijen Ukraina. Selain Kiev, sejumlah sasaran strategis dibidik Rusia diantaranya bendungan pembangkit listrik tenaga air Dnieper. Pembangkit listrik terbesar di Ukraina Barat,
Pembangkit listrik tenaga panas Burstin juga dilaporkan hancur akibat serangan terbaru Rusia ini. Sementara staf umum Angkatan Bersenjata Ukraina membenarkan serangan rudal Rusia. Namun Ukraina masih memverifikasi kerusakan yang ditimbulkan akibat serangan ini. Jet tempur Rusia menjatuhkan bom FAB-500 ke sejumlah titik prajurit Ukraina yang teridentifikasi di Kozinka perbatasan Belgorod, Rusia. Dalam rekaman yang beredar, sejumlah lokasi dijatuhi bom. Perbatasan Rusia khususnya Belgorod jadi sasaran Ukraina dalam sepekan terakhir. Militer Rusia juga menerbitkan rekaman pemantauan objektif terhadap penghancuran titik penempatan sementara, tenaga kerja dan peralatan DRG formasi Ukraina selama serangan pendahuluan oleh penerbangan dan artileri kelompok pasukan barat di daerah yang berbatasan dengan wilayah Belgorod di wilayah Ukraina. Pertempuran sengit di arah Kupiansk. Unit-unit kelompok pasukan Zapad Rusia menyerang prajurit dan perangkat keras Brigade Mekanik ke-63 Angkatan Bersenjata Ukraina, Brigade Senapan Bermotor ke-57, dan Brigade Serangan Udara ke-95 di dekat Sinkovka, wilayah Kharkov, Terni, Republik Rakyat Donetsk, dan Chervonaya Dibrova, Republik Rakyat Lugansk. Kerugian AFU mencapai 40 tentara Ukraina, 3 tank, dan 4 kendaraan bermotor. Dalam peperangan kontra baterai, 2 kendaraan tempur Vampire MLRS buatan Ceko, 1 sistem artileri self-propelled Krab buatan Polandia, dan 1 Howitzer D-30 dilenyapkan. Demikian pernyataan resmi militer Rusia, 22 Maret. Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Був сьогодні довгий день. Передусім, дякую нашим захисникам неба за збиті ракети, більше 30, зокрема балістика. Дуже важливо давати такий результат ППО. І з усіма партнерами ми незмінно говоримо про те, щоб посилити нашу здатність захищати небо. Системи ППО, які для цього потрібні, є у партнерів, які можуть допомогти. Варто це зробити, варто захищати життя. Петріоти та інші системи зараз потрібні саме в Україні, для наших міст і громад. З іншого боку, кожен російський терористичний удар говорить про те, що санкції світу проти путінської системи ще недостатні. Кожна російська ракета, якою ці нелюди атакують нашу країну, містить компоненти, що вироблені компаніями з інших держав, не Росії. В конструкції ракет Х-101 щонайменше 53 типи таких компонентів. В ракеті «Кінжал» не менше, ніж 49 типів компонентів, які Росія не виробляє. Значна їх частина – це те, що зроблено компаніями вільного світу і через різні сірі схеми завозяться в Росію. Блокувати такі схеми і усіх, хто їх підтримує – це обов'язково. Потрібно більше санкцій, потрібно більше відповідальності за схеми обходу санкцій. Вдячний усім державам та лідерам, які це роблять. Але тиску на Росію потрібно значно більше, і тільки сьогодні, тільки в ракетах, застосованих проти Києва, було щонайменше 1500 компонентів, які завезли державі-терористу з нормальних держав. Це повинно припинитись, і у світу є відповідні важелі. Сьогодні провів кілька нарад із військовими, з керівниками наших розвиток, зокрема і про посилення нашого захисту від російського терору і наших активних дій проти окупанта. Ми готуємо хороші, ефективні речі. Було багато міжнародної роботи. Перше – це участь у засіданні Європейської Ради. Це вже традиційний формат нашої взаємодії з Євросоюзом. Сьогодні говорили і про оборонну підтримку, і про економічні питання, зокрема про продовження вільної торгівлі між Україною та Євросоюзом, а також про реальний початок перемовин про вступ нашої держави. Друге за сьогодні в міжнародній роботі розмова з прем'єр-міністром Греції паном Міцотакісом. Говорили з ним і про посилення ППО,
та реалізацію безпекових домовленостей, які були досягнуті під час візиту в Україну, в нашу Одесу. Говорили і про підготовку нашої двосторонньої безпекової угоди. Третє. В Україні з візитом був сьогодні голова військового комітету НАТО, адмірал Бауер. Звичайно, ключове – це підтримка наших воїнів, захист наших людей, наближення того часу, коли ми будемо не лише ціннісно і фактично частиною Альянсу, але й коли це буде юридично закріпленою реальністю. Я дякую всім, хто підтримує Україну, українців, дякую всім, хто воює та працює заради нашої незалежності, заради нашої сили. Почав я цей день в Київській області, Мещуні та Гостомелі. Зараз вже йдуть другі річниці звільнення міст і сіл Київщини від російських вбивць. Ми маємо пам'ятати і завжди говорити про те, що Україні та українцям вдалося. Маємо завжди бути вдячними тим, хто у визначальний час не розгубився, хто бореться, працює, хто дає Україні необхідні результати. Все залежить від нашої власної сили. Україна може досягти того, що потребує. Україна це довела і обов'язково переможе. Слава Україні! Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.